Halo guys, kembali lagi di channel Wira SDN 2 Komet. Hari ini kita akan unboxing jam tangan hadiah dari mama aku, soalnya aku puasanya full. Oke, ini dia itunya, hadiah jamnya dari mamaku dari Tokopedia. Tuh, dari Tokopedia Miranda. Oke, kita akan unboxing. Bentar ya, kita bentar ya. Oke, ini dia, kita akan unboxing. Nih ya, sudah buka karetnya. Wow guys, jam dapat 2 guys. Mamaku belinya 2 paket dari Shopee guys. Tuh guys. Di Tokopedia. Iya, Tokopedia guys. Maaf guys, saya tadi bilang Shopee. Soalnya ini kan mahal guys, hampir 1 juta atau 500-an. Ini asli dari Cina. Iya, Cina guys. Oke, kalau dari ini dari Cina juga, tapi dia anti air dan anti, misalnya kita jamnya ini kita pakai api, kita bakar, ini kuat guys. Tapi pokoknya kalau misalnya kita jamnya direndamin sampai 30 bar, dia tidak bisa guys. Ini sampainya 20 bar. Oke, kalau ini dia nggak anti jam, nggak anti api, tapi kalau dibanting dia ininya tidak bisa, misalnya kan lecet, biar ininya dipotong tuh dia tahan ininya, jadi lentur, jadi tidak bisa dia. Oke, kita taruh lagi. Maaf ya, ada kipas angin, soalnya ini di kamar aku lagi asik. Oh iya guys, ini saudara aku. Jangan lupa subscribe Dinda Rowesadi di YouTube channel aku. Dan aku YouTube Aisyah Ya, Diva. yang baju biru itu jangan lupa subscribe di nama channelnya Dinda Rosadi. Oke. Dinda Rowesadi. Sama aja. Aku juga Oke, punya YouTube. kita akan tutup lagi ya. Abang, aku Paling juga nanti punya YouTube. nanti pas Idul Fitri nanti aku diberi hadiah lagi, soalnya kan aku full. Tapi nggak full, kemarin full. Kayak Kemarin aku nggak full, tapi hari ini full. Jadi aku dibelikan jam sama mamaku. Yang seminggu yang lalu sih dibeliinnya, tapi aku baru unboxing sekarang. Seminggu yang lalu aku lagi males-malesan. Ini kita keretin lagi ya guys, takutnya rusak. Oke guys, ini aku lagi di kamar sama adik sepupuku yang cantik ini. Guys, tadi kan aku ngeprank Dinda di channelnya Dinda Rosadi, itu ada, coba cek aja. Nah, tiba-tiba saya dibalas guys. Ini malam banget dah guys, jam 12. Lah, kita belum tiduran guys. jam 9. Iya, ini jam 9 guys. Salah Yang dia, jam Mama. 12 tuh saya salah. Ini jamnya rusak. Astagfirullahaladzim. Saya lihat di HP jam 9. Coba lihat guys, jam 20.47. Berarti hampir jam 9 ya guys. Setengah 9 dah lewat. Oke guys, ini nanti kami kan belum bobo sampai jam 12. Nih, tadi kami ngevlog yang ngeprank Dinda tuh habis maghrib. Nah, dia yang ngeprank aku nih habis apa ini? Iya, habis Isya guys. Tuh guys, saya sampai ngambek guys. Tuh, HP saya aja retak guys. Sampai ke sini guys, tuh. Sampai sini. Nah, tuh. Itu dari dulu. Maaf ya, maaf, itu dari dulu. Enggak dari dulu. Iya, yang dari dulunya yang ini guys, yang rata ini, yang lurus ini. Tiba-tiba pas dimainin pecah ininya guys. Ya udah guys, sampai sini saja videonya. Jangan lupa subscribe dan like, komen. Oke. Goodbye. Sampai jumpa besok. Puasa full ya guys, soalnya bentar lagi akan selesai puasa. Bye.